วัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับสู่ส่องบ้านทูตหรือชื่อในภาษาอังกฤษคือ A Moment with Ambassador นะคะวันนี้เราอยู่ในบรรยากาศของสถานทูตหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งเป็นสถานทูตที่มีเอกลักษณ์มีภาษาราชการถึง 4 ภาษานั่นก็คือภาษาเยอรมันฝรั่งเศสอิตาลีและก็โรมาเนสนะคะที่นี่ถ้าเอ่ยถึงประเทศนี้แล้วก็ใครๆจะต้องรู้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าเป็นประเทศที่มีการศึกษาดีที่สุดในโลกว่ากันอย่างนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนก็จะพยายามไปศึกษาเราเรียนในประเทศนี้แหละค่ะเดี๋ยวกำลังพูดถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์และที่นี่ก็คือทำเนียบเอกอัครราชทูตสวิสประจำประเทศไทยนะคะไปติดตามกันมาค่ะสวัสดีค่ะ Your Excellency สวัสดีค่ะ How are you? Fine, Very thank nice to you. see you. Thank Welcome you, to the sir. Swiss residence. Very good to have you. Thank you so much ค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับสู่ทำเนียบเอกอัครราชทูตโดยท่านเอกอัครราชทูตสวิสประจำประเทศไทยนะคะพนาท่านอีโวซีเบอร์นะคะท่านได้มาต้อนรับตรงนี้เลยแล้วค่ะ Thank you, Your Excellency. Such quiet. This is on the roadside, but we didn't hear any sound of motor sizzling, buzzing. Yeah. It's a little oasis in the center of Bangkok, actually, and I think we're very privileged and happy to be here at the Swiss residence and the embassy, which is on the same compound, and where we have been for more than 60 years, actually. Yes. So this is being bought. Yes. 60 years ago. This was in the late 50s. It was purchased, and then a very well-known Swiss architect, who was actually a national architect. He was the designer of a big national exhibition that we had in Switzerland in 1939, and which was sort of bringing up the spirits in a very difficult time in Europe. And he built quite a few buildings, among others also the Swiss embassy in New Delhi. And he was also a student of Le Corbusier, the famous Swiss architect and designer. So it has some touches of Le Corbusier's influence. Yeah, simplicity, but there's something behind, you know. It's out of the blue. I mean, it's a simplicity but beautiful way. You know, it has. Allow me to translate a little bit. ค่ะคุณผู้ชมคะท่านทูตก็เล่าให้เราฟังนะคะว่าการที่สถานทูตและก็ทำเนียบของท่านเนี่ยมาอยู่ริมถนนเลยแต่ไม่ได้ยินเสียงข้างนอกแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะรถแล่นอะไรต่างๆน้อยมากท่านทูตบอกเนี่ยเป็นดีไซน์ของชาวสวิสเองนะคะเป็นสถาปัตยกรรมของสวิสท่านมาที่นี่เลยนะคะแล้วก็มาทำการสร้างแล้วก็มาออกแบบให้เมื่อหลายปีมานี่60 ปีละบ้านทำเนียบของท่านโดยที่มีสถานทูตสถานเอกอัครราชทูตอยู่ด้านหน้าด้วยละค่ะ so You know, the building is actually inspired by traditional Thai architecture. It is done in a pavilion manner, so there's not one building, but it has the private quarters are here, in a separate building that's linked through the open. This is the living area. So it has this mix between traditional Thai architecture and more modern contemporary Swiss architecture. จริงๆแล้วเป็นการผสมผสานคุณผู้ชมคะตึกที่ท่านว่าเนี่ยแม้จะออกแบบโดยชาวสวิสก็จริงนะคะแต่เขาจะออกแบบให้เหมือนพาวิเลียนของไทยที่มีการยื่นออกมาแบบชนิดที่เป็นพาวิเลียนนะคะสองด้านกันแยกออกจากกันแล้วก็จะเห็นความผสมผสานของวัฒนธรรมของการก่อสร้างนั่นเอง Yes please Please. Yeah. Okay. better on it. Everywhere. It's a nice pool, and it that's really right. opens up the space, and it adds to the quality of the building, I think, and the property. I like this. Just you stand here. You said we are in the middle of the concrete And this is it. skyscaping. When I was working the first time here in Bangkok at the Swiss embassy 20 years ago, there was no high-rise buildings around, and now they've come up over time, and that's the development of Bangkok and of Thailand. ค่ะคุณผู้ชมค่ะท่านทูตบอกว่าแล้วเราอยู่ท่ามกลางเนี่ยตึกสูงระฟ้าเนี่ยท่านทูตบอกท่านมาใหม่ๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยยังไม่มีอะไรจะโผล่ผุดขึ้นมาเลยแต่วันนี้เนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปนะคะเลยกลายเป็นหุบอยู่ตรงนี้มันก็ภูเขานี่เองค่ะว้าว this is so nice
nice cooler also. And also, I see something, on the emerging into this room. First, this one. This is Whose collection? Your collection? This is our collection, yeah, exactly. So this is a painting that a neighbor of us painted when we lived in New York 25 years ago. So we were living in the Greenwich Village, and our neighbor was an artist, and she painted this, and we bought it, and it's been accompanying us ever since. เข้ามาในห้องนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะจะต้องเตะตากับภาพวาดค่ะ ภาพหนึ่งก็คือท่านทูตบอกว่าเป็นภาพที่ตอนนี้ท่านอยู่ที่เมืองนอกกันนะคะเมื่อ 25 ปีที่แล้ว เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องถามท่านทูตแล้วก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยเพราะท่านทูตสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยใช้รถประเภทนี้ด้วย Yeah. This is some unbelievable ambassador of Switzerland riding motorcycle sometime. It's very practical, especially in Bangkok. So you have to be practical with the traffic here. Yes. แหมการจราจรที่คับคั่งของบ้านเราเนี่ยมีชื่อเสียงจริงๆจนทั้งท่านทูตสวิสเนี่ยต้องมีมอเตอร์ไซค์ของตัวเองคุณผู้ชมคะใครเลยจะคิดว่าทูตสวิสเวลาที่จะไปไหนเร่งด่วนเนี่ยบรึ้งมอเตอร์ไซค์กันไปนะคะ Alright, can I have a look please? Sure. Happy to show it to you. ไปดูกันไหมคุณผู้ชมคะไปดูกันนะคะ And this one? This is the motorcycle that I use for convenience here in Bangkok. Yes, exactly. So it's a KTM Enduro 690. It's a nice, powerful bike. And it is relatively high, so you have good visibility. And also avoiding the flood. Yes, exactly. I mean, it's also, but it's really I use it mainly in the city to beat the traffic basically. But it's also a good way, I think, to not just to save time, but to be on time. It's easy to plan. And of course, whenever I use it, I wear a helmet. I have my gloves here to give a little bit of protection because I think road safety is extremely important, especially as a motorcycle driver where you're quite exposed. คุณผู้ชมคะเหตุที่ท่านทูตมีเนี่ยอย่างที่บอกค่ะเพื่อความรวดเร็วหนึ่งแต่ว่าความระมัดระวังก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นท่านบอกว่ามันจะเป็นรถที่สูงก็จริงความเร็วค่อนข้างมากแต่ว่าท่านต้องมีค่ายความระมัดระวังเพราะว่าจะต้องใส่นี่เสมอทีเดียวIt's difficult to put on. Oh, really? But this is, exactly. No, it's a very good helmet, yes. Yeah, นะคะ So why this is from here or brought it from your country? I bought it here in Bangkok, yes. Oh, you bought it in Bangkok? Yeah. อ๋อท่านซื้อในนี้เลยนะคะในประเทศไทย What is the model again? KTM. KTM. Yes. It's an Austrian bike actually. จากประเทศออสเตรเลียนะคะ You want to sit on it? Yeah, why not? And this is มีนี่ด้วยไหมคะมี registration ด้วยนะคะมีทะเบียนด้วยนะคะราชกรีฑาสโมสรนะ Sit. You want to get on? Yes. Hold on. Okay. 1, 2, 3 อย่าดีกว่าแม่จะโชว์คุณผู้ชมสักหน่อยเดี๋ยวไม่ต้องพังซะก่อนเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะไปเราได้เห็นหลายอย่างแล้วเห็นชีวิตท่านทูตเห็นแต่เรายังไม่ได้เห็นบุคคลสำคัญที่อยู่เบื้องหลังท่านทูตเลยใช่ไหมคะอยากพบท่านไหมคะไปพบกับภรรยาท่านทูตกันกับเป็นสาวฟิลิปปินส์สวยมากทีเดียวเลยค่ะตามกันมานะคะWhat are you busy here? Well, we would like to show you our cheese fondue. Why cheese fondue? Because it's actually Switzerland's national dish. It's a very typical, one of the very typical dishes that we have, yes. I see. So do you think that this seems to have a lot of activity to be done? Yes, it's actually quite simple, but I will allow my husband to. He's a very good fondue maker. So I will allow him to introduce to you the ingredients and then show you how it's done. ค่ะคุณผู้ชมคะก็นี่ค่ะเราจะได้ดูว่ามีฟองดูนะคะมาดามบอกว่าเป็นฟองดูนี่ก็เป็นอาหารเรียกว่าเป็น
นั้นของประจำชาติสวิสเขานั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวต้องให้พระเอกช่วยนิดนึง Okay, should I Yes, start? please. Okay, very good. Thanks for the preparations, Rosita. As you can see, the main ingredients are cheese. So what you do is you grate the cheese to make it easy to melt, which is already in the case. So we'll finish. เอาเป็นว่าวันนี้ต้องใช้การที่ทำชีสฟองดูก็จะเป็นใช้ชีส2ชนิดด้วยกันนะคะซึ่งมาจากประเทศสวิสนั่นแหละค่ะ But it's not easy to melt. Oh yes, it is. It is. It is. We can Let's do it. pan that you need. It's called. It's got a French name. For that only? Yeah, exactly. So it's called gaclon. So we call it fondue pan. You can. That would be the translation. In French, it's called gaclon. Gaclon. Yeah. Gaclon. So we use gaclon คือกระทะสำหรับฟองดูนี่นะคะที่จะเรียกอย่างนั้นนะคะแล้วทุกคนบอกต้องรีบทำเพราะเดี๋ยวมันจะละลายโอเค yes sir ก็จะมีแป้งข้าวโพดนะคะก็ใส่ลงไปผสมผสานกันลงไป We dissolve it and also add it to the. You said there's national food, right? It's National dish. It's one of the most widely used dishes. It's a Yeah. fattening. Why aren't you all fat? You're so slim. Winter time, it's เรียนถามท่านทูตประวัติท่านทูตบอกดูไงแต่น่าจะเป็นเรื่องราวของการในคนในต่างจังหวัดทุกคนสวิสเนี่ยเขาจะอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะเพราะนั้นการที่กินอะไรในถ้วยเดียวกันอบอุ่นนะคะการที่การเป็นการสังสรรค์บางงานเถอะของบุคคลของสมาชิกในครอบครัวทั้งนั้นเอง this is mascarpone. So we can go to the table now. And Yeah. ได้แล้วล่ะ This is Done? finished. Done? It's That's done. it. Show to the camera please เสร็จแล้วผู้ชมค่ะ So ดู this is ดู Okay. Should we โอ go? เคค่ะ Very good. ไปชิมกัน มาถึงช่วงเวลาแห่งการรอคอยนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่คือชีสฟองดูแล้วค่ะแต่รับประทานกันยังไงเดี๋ยวจะต้องถามท่านทูตดูนะคะ So this is the cheese fondue So we'll. the fondue cheese fondue Exactly. So how do we eat We take. Why don't you show? We take a few bread pieces, put it in your plate. Okay And then now we have the gaclon with the fondue inside on a little burner, a little brushel, ค่ะ so that the cheese stays warm and melted. And then we put the bread in and we'll turn it around and stir the fondue until it's all full of cheese. And then we try to avoid the cheese of dripping too much, and then we take it in our plate. แต่ก็ต้องมีอุ่นไว้ด้วยไฟตลอดเวลานะคะเรียนถามท่านทูตว่ากลิ่นไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยเหมือนกับปลาร้าของไทยเหมือนกันเลยนะท่านทูตก็บอกเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะว่าแต่ว่าเวลาการที่เก็บรักษาเขาจะวิธีการสะอาดนะคะลองดูนะคะ Yes. like this Yes. อย่าใส่เข้าไปทั้งตรงๆนะครับปากไหม้แน่ๆเลยเนี่ยต้องให้มันอุ่นสัก I hope you enjoyed. Yeah. Strong smell, but that's good. Yes. Yes. And the kirsch, you can a little bit of kirsch. I think it gives it a very good flavor. So this is a breakfast or a dinner or what? It's usually Timing of the. It's hot when you eat it. No, it's usually a dinner actually, Oh, okay. and it's Because it's very traditionally good. eaten in winter. in winter time. Yes. ส่วนใหญ่เนี่ยชาวสวิสก็จะทานในหน้าหนาวนะคะแต่ก็เป็นดินเนอร์เป็นอาหารค่ำนั่นเองแหละคุณผู้ชมสำหรับคนที่เป็นชีสลาฟาการที่จะมีการร่วมกันรับประทานอาหารในครอบครัวเนี่ยก็จะนั่งกันเป็นโต๊ะยาวทีเดียวนี่คือวิธีการที่จะทำให้รักกันแล้วก็ทานข้าวในหม้อเดียวกันเหมือนกับคนไทยเราอะค่ะทานข้าวหม้อเดียวกันนั่นเองนะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็สามารถคุณทูตบอกว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะคะในนี้อาจจะเป็นมันฝรั่งอะไรก็ได้แทนขนมปังแบบนี้นะคะและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะมุมเล็กๆของเอกอัครราชทูตสวิตเซอร์แลนด์ประจำประเทศไทยนะคะพระท่านอีเวลซีเบอร์และก็ภรรยาคนสวยของท่านนี่แหละค่ะ
และจากนี้ไปคุณผู้ชมคะก็จะเข้าสู่ช่วงที่เราอยากจะได้ยินได้ฟังเรื่องของหลักทฤษฎีปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะซึ่งอาจจะของประเทศสวิตเซอร์แลนด์อาจจะยังไม่ได้เข้าไปถึงตรงนั้นมากนักแต่เราก็จะได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ท่านไปใช้ชีวิตในฐานะนักเรียนหรือว่าอยู่ที่นั่นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะรีบติดตามกันมาค่ะแล้วเราชมกันก็มาถึงช่วงที่คุณผู้ชมคงจะอยากได้ยินได้ฟังความคิดความเห็นของพระท่านเอกอัครราชทูตสวิตเซอร์แลนด์ประจำประเทศไทยคุณอีโวซีเบิร์นนะคะเราอยากจะได้ยินว่าท่านทูตมีความคิดเห็นอย่างไรกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกันนะคะเดี๋ยวเรามาฟังข้อคิดความเห็นของท่านกันนะคะ Your Excellency about to a developing country if they wanted to take off the self-sufficient economy, what is going to be like? It should be like. I think, first of all, each country has its own tradition, its own history, and I think it has its own ideas about how development should take place in a given context. And over a timeline, I think that's important as well. I think that was the case certainly for Switzerland, also for Thailand. And I think Thailand had the very good fortune that the late King Bhumipol Adulyadej developed in his young years already. I think it was after he returned to Thailand after becoming king that he developed the sufficiency economy philosophy, which I think looking back over the last 60 or 70 years that it has been applied and developed for Thailand has been a success story. When years go by, people or the country doing something, and then what kind of a development they should brought into it, this kind of thing, because it should be very useful, right, for the people, for the sufficiency, but you know how to limit yourself. Absolutely. I think there should be a balance in progress in economic development. I think people want to have a better life, which is material goods, but also intellectual goods, I think, and other goods like happiness. I think that's very important. But then it also, development takes place in an environment, which means you actually have to look after the environment. You have to do with what your country's resources are able to offer, and I think it's very, very important to promote the development of the people in a given country. I think that's a hugely important resource for any country. Thailand is a part of an ASEAN country. So there's neighboring countries of ASEAN. So do you think that this ASEAN is more particularly should utilize of this kind of sufficiency economy? I think ASEAN is a model of progress since the end, basically, of the Second World War. There have been very difficult times during the liberation, the decolonization of the region. Thailand was not affected, fortunately for Thailand. But I think the development story has been very, very successful, and Thailand has been leading the way for the region. I think it's been a driving force. It has been a motor as an early member of ASEAN, and it continues to be, I think, the second largest economy in the ASEAN. Switzerland as a country of ideal place for education and sufficiency of everything already in your country. So how definitely, but you still have the people of rural people, people who live outside of the town. They still utilize their land. They're still agriculturists. Do they still there? There's still a little bit of agriculture. It's not very, very big anymore in terms of economic proportions. I think the contribution of the agricultural sector to the GDP is below 5%. It's relatively small. But it used to be very, very different 100, 150 years ago, and even up until, I think, after the Second World War. But now we have very much a service-oriented economy.
with still a strong industrial sector, but I think what we have been given as a challenge over time and where we have been trying to make the best out of it is develop the country with very scarce natural resources. Switzerland doesn't have any natural resources except water, and make it to its best use. And we have been, by the force of things, investing into human resources, and I think that's where we have been able to progress quite well. Again, Switzerland is a country where Thailand, though we are Thai people, but still we feel so good that to see that His Majesty Ramadana was studying there, being educated there. And so do you think that because the way of life that he's been spending years over there has molded him to become a man of sufficiency economy to be applied for? I can only speculate about this, but the late king has spent much of his youth. I think he spent 17 years of his childhood and young adult time in Switzerland. He's gone through most of his education in Switzerland, and he's also lived in Switzerland at a time where the situation in Europe, the conditions in Europe were actually quite difficult with the time leading up to the Second World War. During he spent the Second World War in Switzerland, where across from Lausanne, where he and his family, the family used to live, he could see into France, where the war was actually going on. So he's experienced a challenging time. He's experienced, I guess, and I think, good education. Switzerland has a good reputation for that, and I could imagine, yes, of course, like every young person, his or her education influences and determines the future life very much. If a Thai want to travel to Switzerland now, can they trace back to the place where their Majesty was there? Is there any particular place or the place where he was getting educated or where he was living? The place or there's still some of the places where he and his family used to live are still there. Initially, when the Princess Mother moved to Switzerland from the U.S. In the I think early 30s, they lived in an apartment building, a nice apartment, which is still there, which can be seen. Later on, they moved into a villa which has been demolished since, but the location, of course, is still well known. He studied at the École Nouvelle de la Suisse Romande, which is also still there and which has a commemoration to the late king. And he did his university studies at the University of Lausanne, which is also still there and which, of course, recognized him as a very, very important alumni. Thailand and Switzerland has been very, we can say that it's a close friend like because of everything. Because we have a connection of it almost in everything. So do you think that what kind of how many years you are here? This time I'm here for 3 years. My wife and we have moved here in 2015. But we were here. We had a first assignment here from 1994 to 1998. So this is our second assignment. But we've made many friends. The first time we were here, and we've been returning visitors ever since. How's Thailand to you? Oh, it feels like a very special place. It feels like the second home. Actually, right now it's our first home because we live here. But I think every time, the 2 times we lived here, we felt extremely comfortable. Our second daughter was born here. We have many other very good memories, and I think when we haven't lived here, when we returned, it always felt a little bit like coming home. ค่ะคุณผู้ชมคะก็มาถึงช่วงเวลาที่เราต้องลาจากทำเนียบเอกอัครราชทูตสวิตเซอร์แลนด์ประจำประเทศไทยกันแล้วนะคะสวัสดีค่ะ